Servisyo Raymond. Okay, game to na tayo sa atong minibit magpakan nila sa game Baliwan Kanasuhan na Karkar City. Okay, side out. Okay, bola sa team Konsolasyon. Servisyo Tonton. Alis dulu sa po, countered by Janlip. Laban! Apol! Okay na ito ang pagpakan ni Benteria sa game Baliwan Kanasuhan City of Karkar. Sponsor din ni Boss Jerome Espinosa. Atong organizer si Tonton Kaban. Servisyo Janjan 1-0 na. Opening shot. Pasok na pasok. 2-0 in favor of Team Karkar. Ang team lang ni Janlip, Janjan og ni Raymond. Kini servisyo Janjan para Tete Janlip. Answered by Cedric. Giba si The Drunken Master. Side out. Bola sa team Konsolasyon. 2-0. Here comes Alex Durung Sangpo para uno. Cedric to Janjan. Lah kariha. Jan Sanggang. Ay Apol. 2-0 ha. Servisyo Janlip. Tonton Janlip, 2 shot combination. Janlip again, 3 shot. Buha pa. Inside. 2-0 na, di ko makuha diri na pitaw. Naagi diri ang weak spot sa Team Karkar. Di adiri dapit sa overhead. Di sa lip side. 2-0 ah. Janlip na. Bang! Sumablay. 1-2. 1-2 na ang atong score. Kini para igualis servisyo Cedric Raymond. Overhead. Answer by Alex Durung sa po. Jan Sagang. Raymond. Ay kaya. Ilaras na. Log. Ka-beautiful ang tutira. Buha pa. Jan. Labun na nasan. Ligwat. Tarna. Ay kalamay sa ball. Wow. Wapuhang punto na itong tiraha. Uy. Pang YouTube yun ba? Side pocket. Backseat kayo. Side pocket yun. Igualis. 2 na. Jan. Tutonton. Buyog. Ay, Raymond. Nice defense coming from the Drunken Master. Jan to the rescue. Janlip. Out of the box. 3-2. 1 point lead in favor of Team Konsolasyon. Raymond. Sound. Ay, kini. Side out. 2-3 sa 2-3. In favor of Team Konsolasyon. Kini para igualis ni servisyo The Drunken Master. When 3 igualis na sa atong game to. Kini para Labaw. Away from home. Masyadong malakas ang servisyo ni The Drunken Master. 3 igualis na 3 igualis. Servisyo Tonton. Giba si Janjan. I-score 4-3. Isang punto sa kalamangan sa Team Konsolasyon. 4-3. Here comes Tonton again. When? Gibalik-balik naman ang Team Karkar. Sakit ang servisyo. 4-3 na. Look dia. Out ball. Size 3 na name about size 3. Change scored.
Og nangita mo ha, og mga lamian nga putahe, labi na gyud og gigutom mo. Sa inyong biyahe diya sa SRP Road, bisitahan ninyo ang kan-ana ni Maria diya along SRP Road diya sa Kansohong. Og hapit mo diya palit diya og pasalubong diya sa Maricel Anthony Chicharon, Karkar Bisilin Chicharon, pwedeng ulamin sa sarap. Jan overhead, kuha. Alex. No, Igo. Saggang. Pang. Nepal. Sa stress, patalo, sa stress. O, servisyo. Alex Gulong, sapo. Ladap siya. Nabasa ni Dadong Kidmaster. Gilaras na yung Dudong Alex, sapo. Well City, Tris. 4-point lead. 4 na puntos ang lamang sa Team Lasyon. Goal. 8, Tris. Last score na ang Team Lasyon. Raymond to Alex Dulong sa po. Sanggang ni Janlet. Wala, tampok no. Corner shot. Bang. On sa to. Inside. Eyeliner dia. Noibi. Tris. Last 3 na. Nang hina na ang Team Karkar. Laban Team Karkar. Oh, kena. Pasok ko. Side out. 3-9 ha. 3-9. Here comes Janlit. Janlit again. Answer by Alex Dulong Sapo. Isip mo lang si Janlit. Out! 4-9. Wala, hinay-hinay kamang. Kamang Team Karkar. 4-9 na. Kaya. Boom! Aray ko! Sakit ang tutiraha. 9-4 bola sa Team Consolacion. Servisyo Cedric. 4-9. Jan. The Drunken Master. Jan. Saggang Cedric. The Drunken Master. Ibuyog. Gilayatan pang. Giba si Tonton. Babag tinahin Tonton. 4-9 ha. Servisyo Raymond. 5-9. Automatic out basta maigo niya sa atong kurinti niya. Raymond, answer by Alex Dulong Sapo. 5-9 ha. Tonton. Jan. Lah. Kay Team Alex Dulong Sapo. Ay, gibalikan. Basio. 6-9. 6-9, tulo na lang. Kini para City. Tonton. Raymond. Jan. Answer ni Tonton. Lah. Sagang. Janlit. Cedric bang. Wala. Pang knock-out ng tira dili. Isa kayo DJ, lumalaban ang Team Karkar. Drunken Master, bumawi. Outball. City. 9. Duha na lang. Lah, hinay-hinay nagtaob. Yay! Bam! Sobraan man Dong Rimon, nasubraan. Lamian ang tarabahoy.
City 9. Servisyo Tonton Kaban. Yay, nakakundak na Nanaygon Gis City. Kini bang sakit ang serbisyo, lital kaning serbisyo ni Tonton. Murali gid basta makaserbisyo si Tonton. Mo puntos gid. Onsi na for the win. Bang dauga. Production ng Team Karkar. Congrats Tonton dung Alex durong sapo o ni Cedric sila atong champion sa atong pagbakan rin. Todax ang Team Karkar.